Diyos marebangbi, mapuon na po kita kan sa tuyang nobenaryo, matindog po ang gabos. Hearts of weary sadness, sing to call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, me your wondrous star, change the dawn by every In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you to our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please all kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hand of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes universally as a patron of the hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God in all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it is will, help me to obtain famous kindness and mercy, what I am asking to your powerful intercession. Intercessions, Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love, as is in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to orphans
friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong nilalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadanongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilo na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong nilalang, day imin sabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan na mamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtukang bulkan asin iba pang manatural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o hagibuhan nin tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging maresponsableng para ataman kan sa imong nilalang asin mga matinabang na para surugan kapag nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang ka na mapatinan aki, pating kang Espiritu Santo. Amen. Matuko mo na po. Ngunyan, iyo po ang commemoration for all the faithful departed or all souls. Isabay niya to sa misang ini ang maminasunod na intensyones. Pasasalamat ni Roy B. Ascutia, Bisorio family, Chris and Lavarcilia, Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucio and family. Special intention to pass the civil service exam by Michael. Asin man sa mga minasunod na kalag, Rodriguez by Panyo family, Edna by De Leos Choi family, Silvestre by Ribibar family, Nelly by Pat Digia, Abelia by Manuel Dacucao, Estrella by Domingo Buendia and family, Bilyesa by Kyle and Nathan Achacon, Cherry and Siriaco, Levi and All Souls by Maloles family, Domingo, Consuelo, Armando, Charles Misty, and All Souls by Margie Amaranto, Consuelo and Domingo by Julie Baltasar and family, Loreto and Bernardo by Salameño family, Manuel Sr. and Anita by Lanusa family, Jesus Imperatriz, Arlene and Flora by Rodriguez family, Esteban and Antonia by Kyle and Nathan Achacon, Consolacion by Benito family, All Souls by Ichaluse family, All Souls by Binamira family, Roberto by May Chamsay, Juvita and Jose by Daisy Chamsay, Conrado, Juan Antonio by Salazar family, All Souls by Roy P. Ascutia. As in man for all the souls in purgatory and Alexander by Anne Salazar.
Maria Roberto and Juan by Gesta family. All Souls by Patrick Jade and Masinas. Donato, Dolores, Alex, and Josefina by Rita. Hortensia, Felix Jr. by Alvante and Cal Ortiz family. Domingo and Marlene by Balyanes family. Cook Chat and Quantit, Antonio, Betty, Manuel by Rita Palanca. Amado by Pelagio family. Rodolfo Sr., Gloria, Ernesto, Corazon, Joseph Jr., Father Romel, Roel, All Souls by Mr. and Mrs. Noel Antiquera. Estrella and All Souls by De La Punta family. All Souls by Rosalina D. and Ligaspi Asian Marketing Corporation. Chofel and Pedro by De La Rosa Saldivar family. Augusto by Cathy and Carol. Asinman sa kalag ni Nelson, Berhinia, Danilo, Sheila, Marshall, Policarpio by Belasario family. Nora by Ranieses family. Gregorio, Juana, Joel, Lea, Jose Crescencia, Virgilio, Nena, Alejandre, Lamberto, Eulogia, Reynaldo, and All Souls by Ebrada family. Cesar and Jofresina by Madrid family. Felicidad by Ranieses family. Glycerio and Arsenia by Mia Celerio and family. All Souls, Reynaldo Elena, Odessa by Arango family. All deceased relatives and friends, All Souls by Eleanor Carrion. Jeronimo, Josefina, Leon, Aguida by Angeline. Arcelia and Consuelo and All Souls by Angeline. All Souls by Jacob family. All Souls by Bermejo family. Souls of Leonito, Emerenciano, Francisca, and Raimundo by Miliena family. Ray Carolina, Francisco Juana, Mariano and Temestocles, Virginia and All Souls by Leili Reytana. Fred and Mila by Christopher Padilla. Silvia and Antonio by Asopardo Cantara family. Roger Sr., Crescencia and Efren, Rosario and Jose, Josefina and Edgardo, Manuel and Dominadora, Antonio and Sonia, and All Souls by Mr. and Mrs. Arlen Relucia and family. Vicente, Elisa, Alcher, Mirna, Barbaran, Pedro, Melicio, Josefina, Hortensia Jose, Glenn, Belen, Rafael, Eduardo Oscar, and All Souls by Ruel and Arlene Dawal and family. For the soul of Sosimo Sr., Michael Angelo, Dante, Darwin, Crispin, Florencia, and Pablo by an anonymous donor. Asin sa kalag ni Marie Jane by Nase family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Good evening. Good evening po,
Creator. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ngunya na aldaw, Nobyembre 2, sa tuya pong ginigirumdom, ang gabos na mga gadan na paratubod. All Souls Day. In a special way, we pray for our departed brothers and sisters, departed relatives, na nainot na po sa tuya sa ikaduwang buhay. At the same time, today is Thursday, and so we also honor our patron saint, Saint Jude Thaddeus. We ask for his intercession and prayers sa tuya pong mga pangangaipo. Siring man magpasalamat sa mahal na Diyos sa padagos na inaako niya itong biyaya dahil sa pamipi asin tabang niya. Ngunyan midbidunta ang sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako anin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabawas na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo, mahera ka, kagurangnan, mahera ka, kagurangnan, mahera ka. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, kaugaying dangugaan sa mong mga pamibi, na kun pakusugon ang samong pagtubod sa imong aki, na binangon hali sa mga gadan, mapasarig man ang samong paglaom sa paghalat kan pagkabuhay liwat, kan sa imong mga nasasangkuban. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Kadunongan. Alagad ang mga kalag kan mga matanos, iingatan nin Diyos, asinda isinda mag-aaginin kasakitan. Sa mata kan mga lulong, garo nagagadan ang mga matanos, asinan sa indang kagadanan, pinaguhona na sarong kasakitan. Binabayaan kita kan mga matanos, alagad bako iyan kapahamakan. Ang totoo, sinda nasa katuninungan. Sa paghiling, garo sinda pinadusahan. Alagad, pano sinda nin paglaom para sa buhay na daing kasagkoran. Kadikit ang sa indang padusa, alagad dakula ang bendisyon na aakoon ninda. Binalo sinda ni Diyos, asin nahiling na maninigo sinda sa iya.
Binalo sinda sa orno, siring sa bulawan. Asin inako sinda, siring sa sarong, tinutong na atang. An mga naglalaom sa Diyos, makakasabot kan katotoohan. An mga maimbod, magiero kaiba niya sa saiyang pagkamuot. Huli, tamabuot siya, asin mahihirakon sa mga banal na sa iyang pinili. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. An kagurangnan iyo an sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Pinapahingalo niya ako sa mga berdeng sabsaban, asin dinadara niya ako sa mga tubig na malinaw. Giraray, pinapakusog niya ang sakong kalag. Pinapanginotan niya ako sa mga dalanin katanosan, huli sa saiyang ngaran. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Giraray, pinapakusog niya ang sakong kalag. Pinapanginutan niya ako sa mga dalanin katanosan, huli sa saiyang ngaran. Maski ako maglakaw sa dalanin kadikluman, day ako matatakot. Kagurangnan, huli ta ika sa kong kaibahan, an sa imong badas asin sugkod, iyo sako nagaataman. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Nag-aandam ka nin sarong bangkete para sako, sa atubang nin sakong mga kaiwal. An sakong payo, linalahidan mo nin lana, an sakong kalis nagsusupay. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Tutoong ang karahayan saka ang pagkaherak, magdadanay sako sa gabos na aldaw nin sakong bukay. Magierok ako sa harong ning kagurangnan, saggod na ako may bukay. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sa ko. Himantyo niya to, ani kaduang babasahon. Pagbasa, hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Dai kita pinapasupog kan paglaom na ini. Hulita, pinano nin Diyos ang satong mga puso kan sa iyang pagkamuot sa paagi kan Espiritu Santo na itinao niya sa to. Kan kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasaalan sa panahon na itinalaan ni Diyos. Masakit magpagadan para sa sarong matanos na tao. Alagad, pwedeng may mangahas na magdusay nin bukay para sa tawong marahay. Alagad, ipinahiling nin Diyos ang sa iyang dakulang pagkamuot sa to, kan si Jesus nagadan para sa to, kan kita mga parakasala pa. Ngunyan, na pinanaging matanos kita sa Diyos, huli sa iyang dugo, urog pa niya kitang ililigtas sa kaanggotan ni Diyos. Dati, mga kaiwal kita ni Diyos, alagad ngunyan, naging katuod na niya kita, dahil sa pagkagadan kan sa iyang aki. Kaya ngunyan, urog na kitang ligtas, huli sa buhay ni Kristo. Bako sa naiyan, nag-uugma kita sa Diyos, huli sa kagurang ng tang si Yesu Kristo, na dahil sa iya, kita naging katuod ni Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong Pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangan. Madulok sa ko ang gabos na itinatao sa ko ni Nama. Ang sisay man, na magdulok sa ko, day ko'y sisikwal, ulit ang naghilig ako hali sa langit, nganing gibuhon ang kabutan ka nagsugo sa ko. Bakong ang kabutan ko, ang kabutan niya, iyo ini. Namayong mawara, maski saro sa mga itinao niya sa ko, kundi bubuhayon ko sindaliwat sa huring aldaw. Buot kan Ama, nan gabos na nakakahiling, asi nagtutubod sa aki, magkamit kan buhay, na daing katapusan, bubuhayon ko sinda sa huring aldaw. Mga tugang ko ang namumutan, marahay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good evening. Good evening, Father. Kasubago kang nagmisa po akong alas 5, may sarong request ako na hinagad sa mga nagsirimba. Sabi ko sa inda bago ako magpadagos sa sakuyang sermon, baka pwede po na pakikudot na pinong-pino ang sa imong katait. Pinong-pino. Nag-aray. Yan. Ibig sabihin buhay. Nagpasiguro lang ako ta, ngunyan baga po, aldaw kan mga kalag, baka may nagsimba dyan sa katait mong sarong kalag. Ibig sabihin po kayan sa buhay ta, pag may aray, buhay ka pa. So, thank God for the trials, for the many hurts and pains that you are going through that gives you the assurance that you are still alive. May mga pagbalo, may kulog sa buhay, ibig sabihin, buhay ka pa. Ang gadan, dahil na nag-aaray, tagadana. Amen? Ngunyan, ginigirumdum niya to sa tuya pong selebrasyon ang mga kalag kan sa tuyang mga parientes, kan mga bistado ta, miyembro kan sa tuyang komunidad, kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay, and also itong mga kalag na yaon po sa purgatorio. Sana bako sana kada November 2 that we try to remember them sa kata sa nasinda pinaparesponso, pinapamisa, sa kata sa nasinda pigpapasyaran, tigdadalaw sa sementeryo. Mas magayon na ako pag sa 25 years na padi ako, pag nagmimisa po akong funeral masses, usually pag bago kang huring bendisyon, sa buot ko, tigsasabi ko duman sa tigbisahan kong gadan, pakiregards man kinanay, pakiregards man kitatay. Yan. So, in that way, you remember them. And every time you pass by a cemetery and you make the sign of the cross and at least say, one Our Father, one Hail Mary, and one Glory Be, to pray for them, siguro magayuno na yan, lalo kung ang harong mo, every time mapa-opisina ka, mapa-eskwelahan, nag-aagi ka sa sementeryo, at least make a sign of the cross and may the souls, and say, may the souls of all the faithful departed, through the mercy of God, rest in peace. In that way, we remember them. Kasi kung minsan, makamundo man, but let's accept it, na narurumduman talang sinda pag November 1 and 2. Other dates than that, data na sinda narurumduman. Kaya magayon naman bagay ning pagirumdum sa to. Pag kita naman nagadan, lingaw naman kita ninda. Halos 1 week man lang ang grief. Very intense ang grief kang mga parientes ta, di ba? Pakalubong sa imo, pakahatod sa sementeryo, mauruli sa harong, padagos su irinuman, padagos su video 5. After a while, maparalik na sila sa Manila. Sunod naman na mapasyar sa imo, kung marumduman ka, November 1 and 2. Diba? Lingaw ka na. May narumduman nga niya ako, may barkada akong may tig-share sa kuya. Ngunyan nga, Father, na modernong panahon, dahil mo na kaipuhan magpasiring sa sementeryo. Pwede naman baga ngayang online nga ni ngayang klase, pwede naman ngayang online ang pagbisita sa sementeryo. Sabi niya nga ni,
O inilang ngayon gibuhon mo, dahil ka makakaduman sa anuman na rason, makaduman sa sementeryo, asin makadalaw, o kaipuhan mo lang ngayong mag-text in big bold letters. Text dalaw to 2366. Kung dahil ka makakaduman, sinda ang madalaw sa imo. And may option pa ito, may 1, 2, 3 options. Anong klaseng pagdalaw? Nakasirip sa bintana? Habang nagkakarigos ka, mapahiling sa imo. So iyan minsan iyan ang nalilinguan ta. Why do we need to pray for the souls in purgatory? Lalo na. Lalo kung ini mga paryentes ta, day taram, who knows? Natatakaipuhan ta po sindang ipamibi kasi ining mga yaon sa purgatorio nangangaipo pa nin pagpurga. They still need cleaning or purification before they finally get admitted duman sa langit. So iyan ang kaya inaapod tang purgatorio. Pinapamibitay ning mga kalagnayaon sa purgatorio. And our prayers will speed up kang process kang sa indang purification. So I think ngunya na aldaw, puon kasudma dahil ta kita nagrumdum sa inda kadakol ngunya na mga kalag na hali sa purgatorio na totalmente inako na po duman sa langit dahil kan sa tuyang mga pamisa, dahil kan sa tuyang mga paresponso, asin dahil kan sa tuyang mga pamibi para sa inda. May duwada kay itong magbarkada, naglalakaw pasiring sa sementeryo, hali na siguro sa sementeryo. Habang naglalakaw, nagdidiskusyon. Aram nindo ang tigdidiskusyon na ninda. Susaro kaya, dahil nagtutubod sa purgatorio. Susaro nagtutubod. Nagpaparapaliwanag ining nagtutubod sa purgatorio. Ngaya pa di, totoo ngaya ang purgatorio. Kaipuhan mo ngaya kay ining magtubod. Saro ngaya yan kan pinagtutubodon ta bilang mga Kristiyano, bilang mga Katolik. Sabi kay ito, dahil mo ngaya ako makumbinsir. Tang aram ko ngaya, pag nagadanaan sa rong tao, it's either ang tawong iyan maduman sa langit o maduman siya sa impyerno. Dahil ngaya ako nagtutubod na may purgatorio. Pag abot ninda sa harong, itong nagtutubod sa purgatorio, duro-diretso. Siyempre, gutom na sinda sa paglakbay, duro-diretsyong nagkaon. Sinaway kay itong day nagtutubod. Nga ta-diretso kang nagkaon, mati pan sa imong kamot. Day ka pa ngaya lamang ng hugas. Sabi kay itong nagtutubod sa purgatorio. Precisamente ngaya pa di, iyan ang gusto kong sabihin sa imo. Ang sarong tao with all the dust and stains during his life's journey, day siya tulos-tulos maninigong makisumaro sa bangkete, sa pagkaon na inandam kan sa tuyang kagurangnan. Kaya kaipuhan niya ngayang mag-agi nin cleansing, nin purification. That's the very same reason why kaipuhan niyang purgahon o mag-agi sa purgatorio. And ining sa tuyang mga pamibi, mga tugang, this will speed up kang process kang sa indang purification. That's why we pray for them and we remember them sa satuya pong mga prayers. Bako sa nasana ngunya na aldaw, kundi sa gabos na aldaw kan sa tuyang buhay, let us always remember them sa satuya pong mga prayers. Second point, short point, na gusto ko pong mahiling tadigdi. Ining celebration pong ini, nagpapagirumduman kan sa tuyang sa diring destino. That someday, somehow, we will all be facing this, may naaano dyan, what's happening there, man? May ano po? Ala. Ano na nga niyan? Tigtataram ko. Manungod kang realidad, nasa tuya man na akoon pag-abot po kan panahon. Ano ining realidad na ini? The reality of death. Whether you like it or not, you will die.
Iyan ang magayunon mong kutis, na pigpaparalahidan mo kung ano-ano. Yan. Chinchunchu. Iyan ang sexy body that you have. O iyan ang magayunon mong buhok mo niyan. Yan. Maabot ang panahon. Uubuson po yan kang ulod sa sementeryo. Sabi nga ni kayan, pag-abot kan panahon na ikamagadan, malalapa ang gabos mong hawak. Remember that. And so, enot sa gabos, anong pigpapagirumdum sa tuya kay ning realidad ng kagadanan? Hilingon ta ang acronym kang DEATH. D-E-A-T-H. D stands for destiny. It's everybody's destiny. All of us will die. Don't forget that. Gabos kita magagadan. Daing permanente digdi sa kinabang. Titles, positions, wealth. O, pinagmamalaki mo ang kayamanan mo, dahil kayan masusugpunan ng buhay mo. Yan. Sabi kan, sorry sa mga doktor. Barkada kong doktor ang nag-istorya kay ni sa kuya. O, sabi niya sa ko, it is only God who heals, but it is the doctor that receives the payment. Siya man sana nagsabi kay ito. Totoo po yan. Dawa si say na mayaman na tao, dahil masusugpunan sa iyang buhay, kan sa iyang kayamanan. Dawa sisay kadigdi sa kinaban, halangkaw manan sa imong posisyon, may onra ka man sa kinaban, nanggana kang kapitan, nanggana kang kagawad, SK, gabos iyan, na mga onrang iyan, babayaan mo. It's everybody's destiny. Kaya, itutuktaan sa tuyang sa diri, duman sa gabos na marhay, sa pagibunin karahayan, sa pagkamuot sa kapwa. Second, ang letter E, second letter is entrance. So kaklase ko kayo ito, hinapot kan sa muyang professor. Nagtuturog-turog habang nagkaklase. Define to me, what is that? Namuraw-murawan so kaklase ko. Sabi kan kaklase ko, Father, that is just a change of address. Which is right. It's an entrance from this phase of life to another phase of life. Your life on earth to life with God. So siguro, Lapu-Lapu Street to Heaven Street. Yan. It's just an entrance, paglaog sa panibagong kaptangkan sa tuyang buhay. And next letter is letter A. Magayuno na disposition na dapat igwa kita is acceptance. Because unless you accept the reality of death sa imong buhay, it will not make any difference in the way you live your life. Why do you go to church every Thursday? Why do you go do good things to people? Why? Taaram ta, tiga ako ta na pag-abot kan panahon, ang gabos na ini, panunugaan ta, we will all be held accountable sa atubang kan mahal na Diyos. Hahaputon ka, hoy, anong ginibo mo? Padi ka, inassign ka sa St. Jude. Kaya kung tigigibo man kang padi ang obligasyon niya, di ka mo madagit. Tigigibo niya lang ang trabaho niya. Anong ginibo mo? Doktor ka. Kamong mga ma-exam pa sa ng board exam, ginibo kang accountant. Ginibo kang nurse, ginibo kang doktor, ginibo kang engineer. Anong ginibo mo kang naging engineer ka? Nagparajin ka sana. Gapos kita, maatubang sa satuyang kaglalang. As in, we will all have to make an accounting before Him. Diba? Yan, ako untay ning realidad. And the last two letters are letters T and H, which stands for hope and trust. T-H, trust and hope. While preparing for our death, let us always have these two things sa satuyang buhay, as in sa satuyang puso, tiwala, as in paglaom sa mahal na Diyos. Iyan siguro ang reason why, maski nga ni aram ta, na sunamo tan tagadana, but we can still afford na mag-smile, na maging maugma. Why? Ta naglalaom kita na yao na siya duman kay bahan
kan sa tuyang kaglalang. Kaya baga pag may nagagadaan, antig sasabi ta, condolences. My prayerful condolences, my prayerful sentiments of sympathy and condolences. Taaram ta na ining nagadan, malaog sa kahadean, mabalik na sa saiyang kaglalang. So iyan, minsan nga ni pag nagmimisa ako sa gadan, nakukonsuluhan ako, tako minsan habang nagmimisa, ang balo, nagtuturutumba, nagdudurodismayo, sisibot man sa mga kataraning, tatawan ki, ano ito, white flowers, o igwa, tilahid-lahidan, pakikating ko, di mas lalong naglala, sige, lugudang hibi, tadigdipig paparlaagan kikating ko. Minsan nadidistract akong nagmimisa, pero nakukonsulohan ako pag tapos na sumisa, pag mapapicture na, nagparahibi niya ako kasubagok, nagbilang lang suritratista, nagsabi suritratista, ibalagbag na digdiso taulya o subalo, su pamilya. Okay, 1, 2, 3, smile, mahiling mo ang balo. Pag suminabi pa su, matay kang picture, waki! Rimati na, nakawaki pa. Why? Kasi, nagtiwala kita, may pagtubod kita, naglalaom kita, nayao na sinda kay bahan kan sa tuyang kagurangan. So, as we celebrate ining aldaw kan mga kalag, as we commemorate their day, All Souls Day, first, ipamipita, let us always pray for the souls in purgatory. Second, memento mori. Let us always remember our destiny, which is death. Sa ngaran ka naman, Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asin sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan anaatang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niya to asin kambilo niyang banal na simbahan. Kagurangnan papagkaniguan sa mong mga atang taganingan sa imong mga nasasangkuban na kadana ako on sa kamurawayan kaibaan sa imong aki kung sisay kiisay kami inaayon sa dakulang sakramento nin sa iyang pagkamo at siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa itaasan mga puso. Initaas Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta siya sa nanggayo, ang nag-ako nin kagadanan, tanganing mayo sa mong magadan, at tangani siya sana ang nagpakumbabang magadan. Tanganing mabuhay kami gabo sa imo, sagkod paman. Kaya kay ribakan mga kuronin mga anggeles, nag-uumaw sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod.
ang kagurang na Diyos din mga hukbo, ang langit na sinaga, panokan sa imo, namurawayan. Husana, Husana, sa kaitasan. Husana, Husana, sa kaitasan. Paladan ng inaligdig, sa ngaran kan kagurangnan. Husana, Husana, sa kaitasan. Husana, Husana, sa kaitasan. Husana, Husana, sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini. Taini ang sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang paggibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang paggagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kakurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kat sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Girumdumon ta po sa puntong ini, itong mga namumuotan niya ato sa buhay, na ito na sa ikaduwang buhay. Lalong-lalo na po itong mga kalag na sa tuya pong ipinapamibi, asin ipinapamisa. Sinda, asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupan nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos, samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rualdaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin paglato, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Tulita sa imo ang kahadayaan na sinang kapangyarihan, siring manang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imo Iras niya to sa Espiritu. lambag saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Please all kneel. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you love God so much when you live upon the earth. You were known then, even then, as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and His power in a more perfect way. Look on me with kindness, and as I come to you in my need, I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamipi kita. Kagurang na namimibi kami, warasanan sa imong mga nasasangkuban na gadana, makabalyo sa mansyon, nin liwanag asin katuninongan, na para sa inda kami nagselebrar kan Sakramento Pascual. Uli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw muna po sa nagkapirang paisi. Magkakaiga po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kanakawing Webes, nag-abot sa 22,065 pesos and 50 centavos. Anaambag niya to sa alas 6 na maging misa, iyon 5,899 pesos and 90 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 5,900 pesos. Pinapaisiman po na sa Nobyembre 6, 7 asin 8 asin 10, aldaw nin Lunes sa Kod Martes, Miyerkules asin Biyernes, daingo na po nin misang alas 12:15 sa pagkaudto, asin alas 5:30 sa pagkahapon. Ang misa lang po sa mga nasabing aldaw iyo po na alas 6:45 pagkaaga. Siring man ang imahe nin Our Lady of Manawag, mabisita sa Legazpi sa aga, Nobyembre 3. Yaon po ang imahe sa harong ni Mrs. Grace de los Santos sa may ampang nin Tanchuling Hospital. Iniimbitaran po kamo na magbisita asin mag-attender rin misa sa oras na alas 6:30 pagkabanggi na pamamayuhan kasatong ginagalangan na obispo Joel C. Bailon. Nagpuo na po ngunya na aldaw ang nobenaryo para sa mga faithful departed o responso. Sagkod po ini sa Nobyembre 10 sa oras na alas 6:45 pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangalan kan mga kalagnabot niya itong girumdumon sa libro na nayaon sa may parish office. Maawot mo pan pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Mga anonymous, 10,000, duwang 1,000, 800, 600, tulong 500, duwang 300, Ana de las Alas, 1,000. Ana de la Paz, 1,000. Mr. and Mrs. Domingo Peña Flor, 1,000. Erwin Cua and Family, 1,000. Devotee, 500. Diyos mabalos po. Ito pong na-mention ng mga dates from November 6 to 10. Ang misa talang po digdi sa simbahan, itong 6:45 in the morning na misa. So, mayo po kitang 12:15 and 5:30 p.m. Tayan po ang dates. Yan ang mga dates na iyan. Iyo po su schedule kang National Clergy Retreat. Tapos po kaming mga padi digdi sa diocese, except siguro for some religious priest, ma-attend po kaning National Clergy Retreat. Kaya, naghanap kita nin religious or ibang padi na pwede pong makamisang 6:45. Tayo man sa mga dates na kung saan kita gigibuhon tayo itong novenaryo sa pagpamibi niya to, sa mga namumutan niya to sa buhay na sa tuya pong pinaresponso na pinupunantaan mo niya na aldaw from November 2 to 10. So, tigpupunanta itong pagmisa sa inda as in pagpamibi kay itong mga kalag na sa tuya pong ginikiromdom.
So, if you are contemplating of dying on those dates, kindly postpone your death. Tamayo kitang padi na mamisa. Kung nag-iisip kang magadan sa mga aldaw na ito, ipostpone bungo na sa masunod ng simana. Taday po kitang padi. So, salamat po sa gabos na naglingkod sa tuyang altar, sa choir, sa tuyang lector, mga lay ministers, as in sa tuyang mga sakristan, as in siyempre, ang mga mass collectors and mga sponsors kan sa tuya pong misa ngonyan. Parakpakan po niya ito ang lambang sarap. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Ang kakurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan. Lugod kita gabuas kan Diyos na mamumuton asin may herakon. Anama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Liwanagan ang simong pinsan sa kalangitan, si Jesus, mong katuon, kami kaherakiman. Si Jesus, mong katuon, kami kaherakiman. Thank you. Good night.